Crater of the East Goose Jornavag, Agus Goose Speaking Our Language programme Daichit Seshech Giag. This is programme 57 and it's all about learning how to do things. I'm here in Stornoway to meet our learner this week, who is Callum McLean of the National Gaelic Arts Project. But first of all, let's see someone learning how to windsurf. Listen out for the words shawl, sail, shawl, agus grey, hold, grey. You'll also hear carson nach, why not? As in, why not watch this next scene? And je jacket dat snaaf. Eet. Kleva, je kerstgeljaar naar een hetje en macher een loch me had. Gezondag jeetje je mag een draaste heen. Hetje en macher is. Vem met de schouwjuis gaan tossig. Sean Shaw is leuk. Koen Kramer is 4 nach tuchtje. Gezondag doe ik misschien zo maar raast. En een sabeltje schalt bekker klakke tossig. Naar gasten naar schaar, je we schal moor. Nisje. Koen Kramer en Joel. En dus Koen te gassen maar zo. Carson nach Chechin amach. Why don't we go out? Carson nach Chechin amach. Sean Shawl is lure. This is the smallest sail. Sean Shawl is lure. Koen Kramer. Keep a hold of it. Koen Kramer. Carson nach Jadeshing amach. Why don't we go out? Carson nach Jadeshing amach. Shoat riest. And je jacket dat snaaf. Eet. Kleva, je kerstgeljaar naar een hetje en macher een loch me had. Gezondag jeetje je mag een draaste heen. Hetje en macher is. Vem met de schouwjuis gaan tossig. Sean Shaw is leuk. Koen Kramer is 4 nach tuchtje. Gezondag doe ik misschien zo maar raast. En een sabeltje schalt bekker klakke tossig. Naar gasten naar schaar, je we schal moor. Nisje. Koen Kramer en Joel. En dus Koen te gassen maar zo. Shaw and Louter, Stornoway's art gallery situated in the old town hall. We'll see more of the building later, but first let's watch some more people learning new skills. Eist son, listen for ma, if, ma, agus, balla, a wall, balla. There are some other new words as well. Try and work them out first and I'll tell you what they mean later. Veel is een klach voor, als je dit ook een klach is. Je checkt dit een klach voor als je in wordt zo. Eet. Zo. Ja, belet. Maar goed is meer klach zo ora, maar zo. Bin ballen kerstgeljaar. Gezondag kus een klaag een bekken en doorgerwallen. Voor dich daar hier. Maar dit klach een bekken, is ook gerwallen. Ga weer trouwgeljaar. Hij is weer ongeveer voor is dan ballen lekker. Machine. Zijn de klachten is moe, agus de strimme is scherp. Agus maar alleen is mijn tweed. Dus een klachten pikken. Ja, tjus. Je jacket het kriaar slaan. Eet. Tolly. Ik laat zijn tafelen. Maar goed is mijn show eet. Maar goed is mijn gria eet. Uit de zin is. Wie gaan die zeggen je dan? Dat weet misschien gerne. Voor die daar ik. Met de kruim kom maar de gria. Kost al aan hè. Hij pook naar heel. Ha, hij klaar op. Maar het spuken zijn een schaar. Maar de eerste is met pekanush de gria. Gaan naar zijn chirem. Gezondag dorst je barach kusje. Ik heb rook. Hij denkt niet op een les maar zo. Shoot me hartje en zeg. Eruachgar.
on top of, oorker. Machurus me, if I put. Machurus me, ambala, the wall. Ambala, alikal, to knock down. Alikal. Magorstjes me bicken ushke, if I pour a little water. Magorstjes me bicken ushke. Seo an taith tasci museum na Nílan. Nisha, chwal sein book, soft, or damp. Agus, mar as boekje, softer or damper, mar as boekje. Agus, chwal sein cria, clay, cria, agus seoch, a pot or a dish. Seoch. Eiste ver eist. Fé sin clach mhór a chud é dúachgur na clachan seo. Dé teachcha iad a chlach mhór a sin chuir seo. Eich. Seach. Tá, leat. Na chud is mí chlach seo ára mar seo bíon balla ceart go leabhain. Verstandig gur sin clachan bikke I dóchgur bhela. Fuidig daíoch. Na is clachan bice é dúachgur a bhalla. Cha bhí a trom go leabhain. Agus bhí uáhas a furas don balla licha mar sin. Sin na clachan is smua agus is trimme a séir. Agus má líananas mína túid leis na clachan bice. Ní deise. Dé jacket het cria o'r sgol. Eich. Teddy. A glawr sy'n tapala. Mae'n chwydys mi sio eid. Mae'n chwydys mi chria eid. Fwyd y sy'n nes. Biach yn nisaiach i yno. Beth mae sy'n gianef? Fwyd i'ch da i... Hym y greu mwch o'n maled i'ch dia. Cwrs do lan eid. Hij boek naar heel. Ha, had het ook. Maar is boeken samen de schaar. Maar eerst is mijn pek aan uske de chria. En na zet chirem. Verstandig dorstje barach guskit. Pek een robook. Hij dekken je opperlis maar zo. Shoot me hart Jens zei. Ha mi ansel lawn dar inisje am een stornewag agus collerum ha Callum McIlyehan ha goper ek project nashante Ninyalan. With me is Callum McLean who works for the National Gaelic Arts Project. Kim er hau Callum? Ha gemata platóra. En je jacket er bekan inshe gain mu project nashante Ninyalan. Wel, office in de Sjorneweg, als je niet op het vegan op brost naar Ninyalan Gaelic. We work throughout Scotland encouraging the Gaelic arts. Greva, tapelet and rasta Callum. But that's right. I'll leave you now and take a stroll up Bay Head while Callum tells you about himself and his work. Smisha Callum McLean, ach she malki gaan is tor down your room. Ruku agus hockey me on the Balagoing and the Glasgow. Haar organic maak om nu van mij ook, ach van mahars ma mahar. En mangerstas te miskri aan nuig aan de joos. Va Gaelic jaar achgesen, agus va Gaelic jaar aan de Glasgow genaamse. Van met al de joos sek na Surline, agus van mijn kleintje tor Gaelic is een kudjak. Van mijn tiksjen Gaelic. A choosig meer Gaelic vrein. Wie een fiechet blian er is, nu de hanik meer gurug en een jela. Haar teacher raken, ach va u jakom aan se gaan, agus van mijn brein trituinjes en uit. Nish ha mi furig aan de skieren, zich bria, maar koik me het jeuk is stornweg. Sjen lachen gaan is tuin er is skiede, agus lachen ke jaar aan, agus beyond en aard kutjak. Stulen me furig is lachen. Ha mi kopet, ik project Ninyalan aan de stornweg. Agus bishin je glachig, Ningalig,
an san opalagan. Bhí sin ní tocail rigid sant ní chealan Gaelic, a cólan in Jalan, agus immersting éaltach cólan in Jalan, scumadi television in Gaelic, agus eile. Bhí sin ní gobad is na scáiltean, an na drama, agus tárút an eile. Trénig actoran, agus scríbhadaran. A sin forste noch an leoas go bhfuil a lántar agin. Gallery Beck ach Gallery Magadídu. Ónan han eile furist go luch jansach ich na Gaelic. Han eil na ngéal héin a bhí rochlacht go luch jansach ich. Agus gléithík ha bhí a detection go seánna bhí stöine ar sant Gaelic i jansach ich. Ach siach en open. In this next scene, we have someone learning to make pancakes and crepes. Clonishif stew, stuff, stew, agus tanna, thin, tanna. You'll also hear mar as tanya, thinner, mar as tanya. And the opposite of that is mar is chia, the thicker, mar is chia. Eistef kuchok son yedig du, you could or you might. Yedig du, and also chanedig du, you couldn't. Chanedig du. Cyrson ha sio. Ik weet al, hij is aan de pancakes again. Nach bishaf gan jena van een panne. Wel, goed het we gaan missen. Ik ben met een crepes aan de pannen. She crepes is pancakes en no nut nach e. Ga je, schaun zo. Ha stew son de crepes, tanne eigen boek. Maar is tanje eigen spoekje ha een stew zo sang scher. A gaan stoer son een pancakes bo kutjach. Ha a genas chia. Goed het pancakes again aan de bannen. A gaan nu to crepes again het geditel. Cyrson. Hans tu Rohanna. Gretjel, griddle, Gretjel. Goetug tu, you could, goetug tu. Tanna, thin, tanna. Stew, stuff, stew. Nas chia, thicker, nas chia. Chanutug tu, you couldn't. Chanutug tu. Yedig du, you could. Yedig du. And the opposite is chanedig du, you couldn't. Chanedig du. As in, chanedig du crepes a janif Gretjel. Cyrsanach eist sin riist. Cyrson ha sio. Ik weet al, hij is aan de pancakes again. Nach bishaf gan jena van een panne. Wel, goed het we gaan missen. Ik ben met een crepes aan de pannen. She crepes is pancakes en no nut nach e. Ga je, schaun zo. Ha stew son de crepes, tanne eigen boek. Maar is tanje eigen spoekje ha een stew zo sang scher. A gaan stoer son een pancakes bo kutjach. Ha a genas chia. Goed het pancakes again aan de bannen. A gaan nu to crepes again het geditel. Cyrson. Hans tu Rohanna. Lewes Castle, which was built by Sir James Matheson, a businessman who made his fortune in Hong Kong from the opium trade with China. Perhaps appropriately, his castle is now largely derelict. In this next scene, we have someone learning to drive. Listen out for nas luaia, faster, nas luaia, and nas malje, slower, nas malje. Note that mile isn't 1,000 here, but a mile. Mile. Eistevanish. Nis ché má chuidir tú a chascéis sios het in cá na slóie. Mar sin. Gur sannach tóú a chas beca na sit in cá na smaile. Mar sin. Sinna go
Nis goed het ook al pikken na slooien. Ar y slwy y sam y siar. O, mag zeg, gegeet te graai. Hou het jen of daagje Milan zijn nooit. Ga nu toe. Sa'n a goed. Has je nou se wel voor. Ga nu toe al na slooien na tegen die hit. En dit jacket het al pikken na slooien is. Na slwy, na Malje, na slwy, na malje. En velk na gistjo. A sio kost om se gwan. Na slóie, faster. Na slóie. Kersanach toku, why don't you raise? Kersanach toku. Nas malje, slower. Nas malje. 10 míle ounce an uair. 40 miles an hour. 10 míle ounce an uair. Carson nach toku do chas. Why don't you raise your foot? A question can be a polite way of telling someone to do something. For instance, Carson nach biu savoch, be quiet. But it can also be a suggestion. Carson nach eishtshing iriisht. Nis je geet, maar goed is tot de gasjes, schies het in kaar na slooien. Maar sin. Maar sin. Ik zal nog toch uit de gas pikken en hij zit in kaar na smilje. Maar sin. Zijn ik het, nis goed het ook al pikken na slooien. Ar y slwy y sam y siar. O, mag zeg, gegeet te graai. Hou het jen of daagje Milan zijn nooit. Ga nu toe. Sa'n a goed. Has je nou se wel voor. Ga nu toe al na slooien na tegen die hit. En dit jacket het al pikken na slooien is. Na slwy, Malje, na slwy, na malje. En velk na gistjo. A sio kost om se gwan. I'm back at the harbour area and behind me is Mull Utua North Beach. Mull is the word for a shingle beach as opposed to the word trai, which is a sandy beach. Anyway, it's now time for our drama. Han time on son na drama aking cartas. Han a cartan an an chirig sur lachen. Han morochug a feinkin carriage agus chanil Kate Tolliche Icher. Sergei Hachris, Alan Cartus. Hadú seirbheis universiteag a ghlathú fuair sa bhí. Bwydwch chi o lwyd. Awyr ffas, cool. Hanny nhw ag eich o liawr. Go hagl yn sio. Sio Kate. Han ag li hola si tachar siwch da cheit. Agus ama agus ian. Cym ar y hasif. Ac yma tapel yw sif hyn. A dyhta. Nis, gysan ac sy'n y bag hyn ag oedd ansach ar. Fed sy'n ag olgachu, agus gef sy'n cwch by me ti. Ag sy'n ma, a cha mis y drai fi o fami. Hais yn y smeng gyfil mis y cwnastach ar yn rat. Wyrach chi. Jaws y gen sio. Ewan. Hal rwys ac yn grwyd i'n iachu. As yn y dol asio marst. Gw sy'n. Mae hi'n smachart yn y sio. Yn cwys rwm sy'ch ar agaf. Tiwch, cwys o colon rwm sy'ch ar. Fed y mahi draib. Ciarst. I mi lasio gyda sio. Iaw. Doe er een. Ja, heen. Joe, look. Tully ti. Ian, siwt.
Killemore faas. Vee me toe ich. Och, ga me koech billen me ha. Tapelev. Anna? Tapelev. A chéad? Cagaf tapelev. I wil eeuwin voor je vasker show. An gile sin. Ha mi dagus dach al murchu anse de ooste kalerish. Ma chayet an sin ha naich sin go mian ingiat. Hey, je lust het drijven geweldig. Haket daar. Hoe is het drijven gewoon? Je moet je kostje krijgen, Karst. Gaan hier onze welle boeren niet, en wil je. Ganel, als je me keer regelen wat is, pil. Shit, maar ha. Han je murchu gore geheet. Ha wie fatte tulle. En romorg gaan zijn school, kan die Ewing. Va, ewing bok. She gile gaste heon. Ach bia gol kus. Bi murchu a faraking dullig. Gepuring te worden een gilje akelijke voorstadigheid. Kan vliegen dus. Oh, ga boerin. Je hoort me. Hij had een show. Oh, Wolf. Je gaan ze gaalig. Goed je? Je moet je wissen de eerste nog. Jerry. Híising J hachras in nachechgáin cartas. Well, sinna bhuamsa, agus ha mi an dochas gunta chard stearna bheith raibh. Bí mi se ans na herig in nahuras. I'm off to Harris now for the next programme, where I'll be meeting next week's learner with Speaking Our Language, a Brian Canon. Ha mi an dochas gun bishaif se colarim. Híising an norsenshiv, mar sin leave. Bye for now. In this program, we introduce you to Cyrson nach Tchétchin Amach. Cyrson nach Tchétchin Amach. Cúm Greimer. Cúm Greimer. Erochkar. Erochkar. Goethe toe. Goethe toe. Ganöte toe. Ganöte toe. Daichet miele aan zijn oor. Daichet miele aan zijn oor.